Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah, ibá Madrasa Abu Hurairar muhtem Camp 4, Block E6, west of Musara. Toi zaga yiánor madrasa, ibá muhtem sáb. Alhamdulillah, muhtem sábe fuaindóre kitab titab diya hoddé. Fuain kitab tin tulase, onorare kitab diya giyé de, Ruáingga boardor torfóttun. Ruáingga Koumi Fonar boardor torfóttu kitab diya de, muhtem sábe hoddé onorar kitab bole. Macállah, macállah. Ó. Honó uggúa fua bacára moktobor fuain ekka deri óiye de, cútti de félaiye de. Tar moktob óite ezzan óite madrasar fuain beggún, yián tó abar fuain tó uggúa, yián tó gat tole diya, bout fuain aiyó no fare. Alhamdulillah, beggúne cúndor gorí farafari goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára aziya Camp 4 ot mazé ekkán madrasat mazé fonná ókkol forafori soler, ar tarar forafori hondilla soler, iínoré añára saik goríbolla buli añára hoggúa ustad ókkol ar murubbi ókkol miliyóre dase zaga yiánot mazé giyí. Soón onora Camp 4 ot mazé hodún fuain ókkole fonná forór madrasa ókkolor mazé beggúne dua gorér Koumi Fonnar boardor murubbi ókkolla buli hás gorí onora video uore first to end foijjonto sai itaralla buli dua goríban. Añára onorattún duar aroz gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya gorí baade, añárar koumor ocáhaiya obosta, mozlumiya obostare dekíyore, hondilla hondilla zorurot asé, héndilla zorurot ókkolor uzu saiyóre koumor modotgar ókkol beggúnor cúkuriya. Hás gorí Ruáingga Koumi Fonnar boardor murubbi ókkol adde, murubbi ókkolore modot taawun gorédde, kitab sáfaibálla Ruáingga koumore bout age lóti accíl, mogor mazé lamba zomana foijjonto cunida cunida maincór bútore accíl. Duniyaittú añzi zai toi sáde nilla gua Ruáingga leká loiyóre fonná asé, wujudot aníyore dóilla decóttu bidecóttu modot gore, koumor bútore aró Allah razi kúci óde nilla zedún ham ókkol asé, ín loiyóre háyattan guzaribálla Allah toufik dan gorouk. Ehón añára 2025 Me macór 24 tarík cónibare Kutufalong Camp 4, Block E6 West. Toi Musarar maze ekkán madrasa asé, ze madrasar ekkán nam óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañre beci tákiyóre, beci hádisore loiyóre hefazot gorí, yad gorí ummotoré diyé dé. Uggúa sahabi Abu Huraira rodiyallahu taala anhur nam loiyóre diyé dé. Madrasa Islamiya Abu Huraira yiánor maze aiyóre ítara Ruáingga fonná forafori gorédde yiánor karguzari loilam. Yar baade muúmikká yó gom gorí foráibolla buli añára ítarare himmot afzai gorír. Kiyólla buli hoilé, añára zettót maze Islam dormo manoiya, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor resalotor uore iman anní, híbaye hon hamore goittó hoiyé gorí deháiye, hoitó hoiyé hoi deháiye, hín añárattún mile fán, no fán goríyore zoruri. Rosulullah Buhári Córif Kitabul Jihador babu man takallama bil farisiyyati wa ta'ana. Hoiyóre ze bab bainde, bab híbar maze tinnúa hádis asé. Hádis hínor cúru, córa cúru hát, aró oinno oinno zagar maze zubanor hotá asé. Ére Kuran Córifor ayat, "Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi", híba yó ainné ayat híba. Baade, "Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi", híba yó ainné. Ze Kuran Córifor maze Allah taalaye Allah foida gorí diyé dé insánor hañsé dhoilla dhoilla maincólla dhoilla dhoilla zuban, e zubanor hotá aiccé dé Islam maze. Kintu yián añáráre buzái diyé dé Rosulullah sallame, Añára zeén háire ummot, háire ummot yían thíkite zuban lagibó, kiyá maincóre bála hamor hókum gorá foribó, bura hamottú ruká foribó, bála ki cíka foribó goríbolla, bura ki cíka foribó, bínottú basibólla. Ín basito sailé Allah taala asmanottú lamai diyé dé Kuran ar dé hádisore nizor madori zuban loi buzáiyo diya foribó, madori zuban loi lekíyore elómor hefazot gorá foribó, Ruáingga beggúne buzí fare fán. Te e silsilar maze hodún modarasaye mehénnot gorér, alhamdulillah, ér bútore modarasa yiáno, alhamdulillah, ustad ókkole nizor nesabor maze golai di kelase kelase Ruáingga fonná ibá forafori gorér. Te yíanolla bóliyore modarasa yíanor mikká ei onora beggúne tobajju rakíba bóliyore yían aññí dase acá gorír, Allar hañsé duaiyó gorír, ar foróinna fuainde ustad ókkol beggúnor hañsé añára wosiyot nosiyot gorí de ki bóli hoilé, fonná ibáre adde ibár lekáforare cúndor gorí kitab fottor lekí faro de engorí zar zar bótte tete. Oinno fonná foillé beci boro alem ówa fore, bout bosór mehénnot goríyore lakót ezzon uçí kitab lekí fare de. Lekin fonná ibá fori mottor, ehón Maulana Nurul Amin sáb tará yían kemp ki de? Kemp 6 or maze ziyán buniyadi eskul hoó, eskul kúille yíanor maze bana ek mac foriyore arai tollodi sura, arai tollodi tofsir goijjé de adde, musolman kiyólla dukkót foijjé de, duk yíanottú uçí aite keén gorá foribó de, ei ín hádis Kuran loiyore dolil diyore Ruáingga fonná maze leikké de, Ruáingga zubanot, héilla kitabottú sai gura fuainde fori banai de, fua noóile 8 bosór, noóile 9 bosór, noóile 10 bosór, duri buri. Hotá buijjó né? Keiba añárar fonná de étolla. Étolla foróinna fuain onora nosiyot gorí de añárar holizar tukura ókkol. Onora yó de asé fonnáre haze baze foriba, mane surai no goriba, وما أنا من المتكلفين no boniba, mutakallif no boniba. Fael, faal boniba, amel, ammal boniba. Hotá buijjó né? Toi Allah taala onora, añára beggúnore Allah razi kúci ó de endilla ham goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah. Toi yián óilde Kutufalong kemp 4 Musarar foccím dhákottú ziyán Al Madrasatul Islamiyya Abu Huraira asé, alhamdulillah. Te aziya añárar madarasa yiánor maze Rohingya Koumi Fonnár Boardor murubbi ókkol, ziba Rohingya National Education Boardor torfottún, mashallah, añárar muhaddes sáb, añárar Rohingya fonnálla aró mehénnot gorédde héndilla murubbi ókkol aziya añárar madarasa gánor maze házir óiye, añárattú beca beci kúci lager. Te yar agottú loti bout mac age loti alhamdulillah Rohingya Koumi Fonnár Boardor torfottú Rohingyar kaida kitab ókkol añárar madarasar fuain, hefzahánar fuain, hár tobkar fuainde foribólla añárare kitab sitab ókkol diyaré modot goijjé, beca beci cúkuriya gorír. Añára acá gorír de Rohingya Koumi Fonnár Boardor torfottún añárar madarasa gánor maze mustokbelor maze héndilla kitabor etebare, hár etebare añárare rehebori gorí zaibo buli. Allah tabarok wa taala onora ze mehénnot gorón, añára onorare cúkuriya gorír, Allah tabarok wa taala onorare jazaye háir dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.